Umutambukanyi w'umukuru w'igihugu c'u Burundi Angeline Ndayishimiye ari kumwe na mugenzi we wa Republika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo Denise Nyakeru Tshisekedi bagendeye ikigo Urumuri gifasha abakenyezi bafise indwara yo mu kigo kiri ku mugwa mukuru w'intara ya Gitega. Umutambukanyi w'umukuru w'igihugu c'u Burundi akaba yari yibahikanije agakemanyi kagizwe n'ibifungurwa harimwo ibiharage, umuceri, amata, hakaba harimwo n'ibitenge, amasabuni n'ibindi. Ako gakemanyi kakaba kashikirijwe abakenyezi basanzwe bariko barakurikiranwa n'ico kigo Urumuri gifashwa mu mugongo na Fondation Bonne Action Umugiraneza irongowe n'umutambukanyi w'umukuru w'igihugu Angeline Ndayishimiye. Eka n'umutambukanyi w'umukuru w'igihugu ca Republika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo akaba yashikirije abo bakenyezi ibahasha yo kubashigikira. Bavuye ngaho bakaba baciye babandanya ku cicaro gikuru ca Fondation Bonne Action Umugiraneza kiri ku Kibimba muri komine Giheta y'iyo ntara ya Gitega. Aho rero hakaba hari ibitaro Polyclinique Umugiraneza bigiye gutangura gukora vuba, aho kiretse ubuvuzi busanzwe buzohabera bakanazokurikirana ivyo gufasha abo bigorana kwibaruka, ico bita mu rurimi rw'igifaransa Centre de Fertilité. Abo batambukanyi b'abakuru b'ibihugu vy'u Burundi na Kongo basanzwe bahuriye mu ishirahamwe ry'abatambukanyi b'abakuru b'ibihugu vya Afrika OPEDAD, bakaba baganiriye bahanahana ivyiyumviro ku migambi bariko bararangura biciye mu bigo barongoye. Ku ruhande rw'u Burundi bakaba bashikirije ibirangurwa na Fondation Bonne Action Umugiraneza irongowe n'umutambukanyi w'umukuru w'igihugu Angeline Ndayishimiye. Nayo ku ruhande rwa Kongo bakaba bashikirije imigambi irangurwa na Fondation DNT Denise Nyakeru Tshisekedi Foundation irongowe n'umutambukanyi w'umukuru w'igihugu ca Kongo. Muri ivyo bigo vyompi bakaba bahuriye kuri vyinshi barangura, bompi bagashimikira ku kwitaho amagara y'abantu hamwe no gushigikira abakenyezi. Muri Fondation Bonne Action Umugiraneza bakaba bashimikira ku gutuza indwara yo mu kigo. Nayo kuri Fondation DNT irongowe n'umutambukanyi w'umukuru w'igihugu ca Kongo bakaba bashira imbere kugwanya indwara yitwa drepanocytose, indwara ijanye no gukama kw'amaraso. Bompi kandi bakaba banashimikira kwitaho amagara y'abavyeyi n'ibibondo. Denise Nyakeru Tshisekedi umutambukanyi w'umukuru w'igihugu ca Kongo akaba yakeje mugenzi we w'u Burundi ku mugambi ariko ararangura wo gufungurira abanyeshure ku mashure, umugambi bita cantine scolaire mu rurimi rw'igifaransa, hamwe rero n'umugambi wa malnutrition zero, aho bafasha abana bari munsi y'imyaka 5 mu kubaronsa ivyo gufungura kugira ngo batuze indwara ziturutse ku gufungura nabi. Abo batambukanyi b'abakuru b'ibihugu vy'u Burundi na Kongo bakaba banahanye utuganuke dutandukanye.